Дьэ, Михаил Прокопьевич туһунан Сэбиэскэй партия тирбэччэхтэрин бэйэм алтыспыт өттүбүттэн культура, памятниктар уонна ди Монреалга выставка тэрийбара диэн туһунан уһуйан турабын. Кыым хаарга тахсыбыт этэ. Атакайтар гэмэ биэрбитим, маан таһаарыахтара. Онон Михаил Прокопьевич наһаа демократичнай, наһаа деликатнай киһи этэ. Оннук этэр даҕаны, миэхэ этэр диэтэ дьон оннук сыһыаннаһар. Онуттан мин аҕам иҥкилэр буолан миигин уоннук көрөр этэ. Онуттан ити Монреалга буолар быыстапкаҕа билбэппит дэлбээбэт. Мин ол кыһын аҕыста командировка Москваҕа бара сылдьыбытым. Ону Михаил Прокопьевич биирдэ аах олорго эттэ. Я Мандыылаан эрэр киһи хаччы кырыымчык буолуо, онон бу наар төлөпүөҥҥэ хаччыгын бараама, наадатааҕар бараммын Иннокентий Хабырыллович Игнатьев диэн киһи баар, онтон төлөпүөннүүр буолар диэн эттэ. Онон дьэ Надияммын сарсыарда Россияга сынньатсан эрдэ кэлэммин төлөпүөннээри олордохпуна Биир толуу баайы көрүҥнээх киһи киирдэ, инникиттэн хабырыйдыгы билбэппин. Бары бу мантан кэлэн ыйытыы түлүппүннэ олорор кимҥиний диэтэ. Сөҕүм баайы буоллаҕына, мин турантан Шишигин диэммин выставка ыйыллан кэлбитим. Михаил Прокопьевич наадыйтаххына поспресс-саҕаттан түлүпүөннүүр буолаар диэбитэ диэн диэччи буолла. Ону киһим эттэ, Михаил Прокопьевич Дьокуускайга дьаһайдын, манна мин дьаһайабын, барыта манна лимиитигин, бу мин кэмитиэппиттэн киир, онтон кэпсэт диэтэ. Мындылы босхо быһылаах Михаил правительствонан түлүппүт, мин аллараттан түлүппүт. Онно кабинеттерин дьэ киирэн прямойунан наар кэпсэтэр буолбутум. Уонна туран Иннокентий Хавриловичтыын наһаа үчүгэй истиҥ сыһыаннаахтар эбит этэ, ону билбитим. Уонна туран ити Ойуунускай памятнигы ийэм мантан Буорка Баһылай Панахович туттаран кэллин диэн миэхэ уртахтаан ыыттаҕына ыксаатахпына, бэйэм кыайбатахпына Иннокентий Хавриловичтан туран наар көрдөрөр этим. Онон Иннокентий Хаврилович ити Мэлентьев Юрий Сергеевич диэн министр культуры очень билэр этэ. Онно илдьэ баран ийин канал кэпсэтэн олох Никита Калужские, Михаил Волковички улаханнык абырыыллар этэ. Уонна тоон Монреалга диэбитин уруйбутум, оннуттан билбэппит, көрбөппүт элбэҕэ бэрт. Оннуттан Михаил Прокопьевичтан делегация салайааччытынан кэлбитэ. Онно ол иннинэ икки Ребескосовичкин уонна армяннар күннэрэ Онно үһүс биһиги автономнай республика Ол иннинэ Баһылай Афанасьевич Уокап миигин илдьэ бу оскуолка ыҥыра илик илик журналист иин дьахталлар иин кэмпиэтигин этэрбиэ суумкалары укталлар ардыгар сииллэр эбит. Ону көрөн Баһылай Афанасьевич ыксаата биһиги аспытын олох тостубут. Ыҥыран эппитэ бүтэрэ эйиэттэрдим. Манан линзатан тардан көбүстүөтэргин. Сахалар мен ону толкуйдуу диэн Ону эйиэхпитин лентанан тардан көбүстүм. Онно кыргыттары олорон көбүстүбүт. Кимин аана кэллэрбэппит. Михаил Прокопьевич кэлэн тыл кэнниттэн биирдэ ыҥырдыбыт. Дьонно холобура. Онно Михаил Прокопьевич тас дьыала министиэристибэтиттэн анал ортахтаах эбит. Тиийэн Канада төрүт олохтоохторун гаранна боппуруос быһаарсыбыт эбит. Онон да биэрбэт буолла. Оннуттан ити араас кэпсээнни кэпсээтэххэ Торонтоҕо ириттибит. Онно Канада промышленнай киинэ. Киинэни Михаил Прокопьевы приемнаатылар. Бииргэ хаалларан кэбистилэр. Арай приемнайга олорор Нууччалара ыксаабыт аҕай бу эн эйигиттэн киһи хайдах буолла диэтэ. Ону булкума таххыбытым Осипов Афанасий Николаевич төбөтүн оруолунан турар эбит сэр. Уонна Ивана дьарыктанар 12 чааска ханна да өрөттө оннооҕор соҕойуокка. Төбөтүн оруолунан турар үгэстээх. Оннооҕор 12 чааска кэлбит оҕо балкоҥҥа торонтона төбөтүн оруолунан турар. Ону успокоить Оннук дьэ туохтаан. Ону диэн Андрей Прокопьевич наһаа деликатный дии. Командировочнай быгаайык, Ниагараҕа тиийэн баран кинини аһыах буолабыт, биир бүрүүдэбит 12 доллар эбиннэ. Биһиги күннээҕи долларбыт күннээҕи командировкаттан кыра. Ону хас даҕаны таверне диэни кэрийдибит. Мэник буолбут олох буолуммат наһаардара көрдүллэрбит, бүрүүлэри ыарахан эбит, манна дьаҕайы бэртиэ. Олох көҥүллээбэтэ. Онтон дьонноон өйдүккэ Афанасий Николаевич Осипов биир таверне киирэн баран биһиги чапачча доллардаахпыт ол долларынан аһатын диэтэ. Онно аһаттылар киһи кыайан хаабат хаалаллар. Ол киһи буолуохпут деликатный диэтэ. Манна киһини туора куһаҕан ханыахтарыйдыы буолла. Оҕоччу менюну көрө-көрө таппа бара турда. Онтон дьэ бииргэ тохтоппун баҕарабын. Бу статьяларбар память өйдөбүл кинигэ туруорар. Михаил Борокопоевич уонна кини хамыйата үлэлээбит дьонно бары ытыктанар дьоннор, бары үтүө бастаахтык үлэлээбит дьоннор, нахтыы ааҕаннар бачча киһи өлбүтэ, бачча киһи эргиллибитэ, бачча киһи улаатан 12 дьонтон тахха киһи кэлии дьоннор мантан барбыттара, олор сэрии кэнниттэн Манна кэлбэтэхтэрэ, онтон дьэ быһа холуйан 5000 көһөрбүтэ буолуо диэн, 31-32 тыһыынча көһөрбүтэ буолуо диэн. Кини этэн туран, биһи дьоммут билигин наһаа үлүннэрэллэр. Наһаа элбэх киһини хоргуйан өлбүккүт диэн хоруйаллар. Наһаа элбэх киһи хаҕалар бу үөскэ сүүс норуоттар таһаҕа элбэх бырыһыан хаҕал бүтэ диэн. Уһуруйан көммүт курдук уһуруйаллара ити олох сыыһа буортулаах. Аны эриги барбыт дьоннор быһах сороҥоорон нууччалар этэ. Ону барытын сахаларга аҕаллар билигин. Бу биһини сахалара атаҕастаан бачча элбэх киһини эригэ киирбиттэр дии. Ону олох биһи Борокопьевич сыыппарата олох дьиҥнээх сыыппара, киһи ылынар сыыппарата, киһи туттуохтаах. Ону ити Аҕа истиэм оҥорбут учууталбытыгар көрдөөбүт. Аны туран буолбут. Оннооҕор мин нэһилиэктэр. Биир киһи, олор Абытай Роман, Ытыгалар Роман Иванович. Үс нэһилиэккэ киирэриннэрэ Моорук нэһилиэгэр, Тараҕай нэһилиэгэр, Алтан нэһилиэгэр. Сэргэ Сергеевич Новиков диэн киһи баар. Ол киһи эмиэ үс туласпы нэһилиэккэ аҕалла. Онон суоттаах көрдөхпүнэ, Саха иһигэр Нэһилиэк аайы икки киһи хороҕор иккилиитэ, үстүүтэ куруллар этэ. Төрөөбүт нэһилиэгэ, үлэлии ыҥырыллыбыт нэһилиэгэ, сэрии кэнниттэн кэлэн үлэлээбит нэһилиэгэ. Итини учуоттуурбутугар аны Чыамайыкы нэһилиэгэ. Аммааллар этэ, Онон мин чуолкайын билбэтим. Ол кыма икки ааллар этилэр буолла диэн сүрэҕим эрийэр. Оннор эмиэ урукку аалларынан кинилэр этэллэр Чыамайыкыттан барбыт дьоннорун, онтон Чыамайыкы диэн билигин ааллас, онно эмиэ киирэр этилэр буолла диэн. Онон итини сыыппараны учуоттуохха наада. Наһаа элбэх киһи холкуйунан бүтэ диэн, ол аата бэйэтин бэйэтэ көрүммэт, дьонугар кыһаммат омук курдук көрүллэр биһиэхэ дьоно. Наһаа элбэх киһи сэриигэ баран ыппыт эмиэ куобах курдук таах баран онно өлбүттэр. Ону Михаил Прокопьевич быһааран туран, түннүк биир түннүккэ ыһыллахха, тоҕо саха эригэ барбытай Москваны Сталинград диэн. Европейскай чаас улахан оккупация олорор. Онон Сибиир норуоттара Орто Азия, Казахстан дьонноро ыҥырыллыбыттара эбитэ. Ону кини историк быһыытынан үрдээх үчүгэйдик быһаарар. Михаил Прокопьевич бу памятка наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ ис сүрэҕиттэн. Бу норуотугар кини улахан үтүөтэ диэн уонна ону туһаныахха Уонна кини аатын умнуллахан аана диэн. Оннуттан биһиэхэ музейга өрүү этэ. Онно музейга Кыайыы күнү ордук Мэҥэ Хаҥалас дьоннорун, үлэ ветераннарын, сэрии ветераннарын ыыттыр этибит. Онно бу убайбыт Дмитрий Дмитриевич өрүү-өрүү кытта кэлэн уонча ыллыыр этэ. Иван Прокопьевич Ыстапаан кэлэн ыллааччы уонна кэнники биир улахан көрсүһүүгэ Шакурдина Галина Ильинична кэлэн туох да биир тылаах үөрдэн барбыта, файнера ырыаны ыллаабыта. Онно балай Михаил Прокопьевич кэргэнинэн Аксинья Дмитриевналыын балай көрсүбүнүкс эмиэ кэргэнинэн Варвара Егоровналыын өрүү кэлэннэр онно бу Юлия Николаевна Кривар буолааччы, онно кэлэннэр дьэ бары до конца концерты бүтэр диэри сылдьан бараллар этэ. Онон биһиги музейдыы дьоннорго эмиэ өйөбүл, тирэх буолаллар этэ. Онон бу Михаил Прокопьевы ахтан санаан кини 95 сааһыгар бу кэлэн мустан олорон сүрдээх үчүгэй. Оннуттан Исландияҕа олорор үөрэппит кыа гэрини үлүммэ уйбутун. Ону кини Михаил Прокопьевы уонна Аксинья Дмитриевна өрүн аачы канаачы күрэгэй Онон ча баргытыгар үчүгэйи баҕарабыт уонна тоҥу дойдубут дьоннор кэлэн олороллор. Онтон иминэтиибин үчүгэйдик буоллар. Холобура, Алексей Сосин Онуна Моро суолата киллэрэр. Инам да төрөөбүт. Ол гынан баран түөрт кыыллаахха Тамас копия дириэктэрдии диэн барбыта. Уонна Кирилл үбүтүн кэннэ онно кэлбитэ. Уонна туран буоллаҕына, Кирилл былаһын тухары дьонугар Тарагач диэн урукку киһилэрэ. Ону мин урут киллэрбэттэр этэ тараҕайдар. Ону эһи сыыһа гына бу биһиттэн өлүүттэн барбыта, оҕолоро сэрии кэмигэр иккэҥэлэ семьятын онно олорбута. Ону киллэриэхтээхтик диэбиппин быйыл киллэрбиттэр туохтарыгар нэһилиэктэрин туһунан кииннэрэ. Итинэ кытаан буруйаллар. Ону билигин дьон майгылаахтык ыллык сиртэн ааҕарга дуу, төрөөбүт сиртэн ааҕарга дуу, эбэтэр ханна атын Ньойгуров Николаевич холобура. Уруккулар Жигница үлэлиирдэн барбыт, учууталлыырдан, ону таҕайга киллэрбэттэр этэ. Аны ол билигин киллэрэллэр. Онон олорон улаат Жигницаҕа эмиэ ылыллар этэ буолуохтаах. Онон ыла биһиэхэ ахсааммыт точно оҕутугар онно ити байангалаах генер вроде память нам еще Сәп те барай деген өтөні мақтап Спасибо.